bongkar stang shaker mesin sedot yang patah ini. Akibatnya ini sudah tinggal ini atas bongkar. Ayo kita lihat bersama. Oke, langka. Di video, Pak. Iya. Di jam pira wis ya? Jam 8 Sudah rekam apa enggak? Ya. Jalannya orang tua. Ya, betul.
ganti sila Pak. Semplak. Tang sehro. Cukup berhenti Pak. Hah?